Diphu LAC a-committee pen patit piponsi pini dak Lumbajong arlo dak Hidi Sajir along abangke pini cheroktok amei padoponlo. Si jasemet cheroktok amei kapadopon nangkok abang lahelo. Karbi Anglong adangpi ta jasemet Karbi lapen Inglong arat atum non kachari kachalon along kechokche kelele alam dopiklo lapen khei longri akesung pu abang chini pamelo. Seta non keduk kesung ajoine, pini kangchir ajoine, pini penap kecholongle laso ajoine pen abangke isi penang dikdak sai asonsi theklonglo he, itum angthek theklonglo. BJP atum jasemet pet along along atum joining a-program pen chenglok, CM interaction program to lake, CM interaction program to lake party program ahokpet ke langdam pamelo pulo tangte. So lapuson ahut alanglitum tangka maha par-i pen ason ason nangpipo pu pen pine pekok keron tangho, pine pini keron tangho pu ason ason pensi keduk kesung ahut abangke sikai isivet ta chodeng meme. Komane so diar ahut ke pharo isivet ta chodeng meme, athema kesung chenam ahut. Lasi non lapuson apor ahut kosonsi rat aphan kethan thu nangji ma labang nelitum chepharang nangkoklo. Pulo tangte nelitum pini jasemet pet abirta kepiji, a-message kepiji ke lahelo, rat aphan ke lahelo. Ahoklo, ilitum kadokave ta keduk kesung saiselo, komane pharo isi mane pekok kepak abang ke chen dun tahailo. Seta vote abangke lake namoni pekok epak cho-en dundet ajoine, tangka pharo isi cho-en dundet ajoine pensi BJP aphan vote pivek nangji pu alam ke avedon marli atum. Lapen BJP charibom ahutsi non Karbi Anglong kejok vani pulote nelitum an dak sudu-etpo. O kachehang acharni reje kenang masi avelo. Seta non a-CEM Tuliram Ronghang kacharibom ningkan 10 abatlo. A-Karbi Anglong kejok vanji angring theklonglo ma ilitum charju sena. Theklongledetlo. Pini dak ke kejok vanji angring kalilo, non abangke aphi ong nangsung ong halaso angring si theklongbomlo. Pini dak glass corner atum ta aphi ong ahithi kulat nangchong ong. Ha Sri Mongol ta aphi ong chilut ong mati ta kulat nangchong ong. Lasonsi keche kebe ke dak aphai nangbatpiklo. Seta halatum aphan pini arni anta dak katerek jalam ave. Lapen non ha West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong, Phelangpi along, PGR, VGR alongle along pen keche kebe atum aphan tharle nangji pulo, tharlelo ma tharlele. Ta nangkatharle thu abangke dak Jilangso Karbi arong dak festival dochit ahut. Lapen non katharle damthuji abangke dak forest alongsi kedo pu amen pen non dak Bokajan LA angkang along non ako dak eviction notice mate katharleji aphan abangke non lamphrang pale-etlo. Jo lapuson. Ilitum aphan abang nangtharlebom, hala pu katharlevek nangji hong pen kevang atum aphan abangke tharlele. Si laso alam nelitum rat aphan than pame nangkokpo. Keduk kesung ajoine pen pini eson bak cho-en dundet ajoine pen abangke vote abangke kipi nangji akenangsot ave pu abangke than peklardak nangkoklo. Lasi nelitum non sangsepin pen ingtontepin pen puthot nelitum laso cheroktok amei abangke keklem ponthuji aphan kachesik pon dolo. BJP atum la town mate ruling party lo, ruling party pen la town committee election kebi bedet ke nanglitum opposition party aphan mate la APHLC aphan nangkaphere ajoine si town committee election padodedet pusi. Kalang, lata isonlo, non town committee election kebi bedet ajoine ke lata isonlo. Athema non amat election bilo, rat aphan kangvai ajakong pilo pulo tangte latum abangke BJP aphan ke ingvai avelo, APHLC aphansi ingvaipo pu abangke chini pamelo. Jasemet rongsopi along kedo atum pini penap alam chini, internet kadokave ta lang pame, Karbi Anglong atomon kosonsi kejam ma chini pame, keduk kesung alam chini pame, lasi monit ke lapen song ke ingvai thekji pu laso ajakong chini amatsi election ma bi ahedet. La isonlo. Lapen sonni abangke kethek thulong abangke hala dictatorship a-ot ma tangte nelam nelun si nangkroipet nangji, chok non chokche non nelam si kroipet nangji pu a-ot abangke aphi ong nangthirong ong nangnak. Aphi ong nangbat ong nangnak. Athema non CEM a-ot abang lapuson lo ho. Komatne alangliphan jongdunlo pulo tangte jail kebeng. Lapen CEM along kachelangdun atum ta laso a-ot abang kecharlidundetlo. Komatne CEM aphan jonglo, criticize lo pulo tangte achamcha atum abang nangbarpakpo lapen rat aphan kether kehap. Neli non ta pinta pungtung, Selavar Bey akehai alangli Karbi Anglong arat kachesong arat aphan kether. Ha China along Tiananmen Square pu haladak atomo si alangli kephur. Hadak abangke democracy nangji, rat aphan jakong pi nangji pu akachesong atum aphan kopine agari akardik pen pe koilam lamdet, apran endet, hala pu, halaso alamsi dak nangkapinpur. Pulotangte Karbi Anglong along ta kachesong atum ingtonnon. Sorkar aphan ase kachipidun ingtonnon kali pulotangte nangtum apran abangke siksak dak tahai pu pensi dak ta nangkether. Jo lasonsi lahai ke dictatorship a-ot saiselo lahai ke. Lasi nangbatbomlo, lasi neli puji abangke town committee election ke sonni ajoinelo, isi abangke rat atum kangvai abangke BJP aphan ingvaivelo pu chinidet apotsi alanglitum bi ahedetlo, lasi aning kehang pen ingvai soisoisi latum abang pangnidetlo. Ingvai soisoi angbong anta komatne thekre muchot atum aphansi inut banghini aphan pon nangji mati. Nominated pu along abangke thekre muchot, chini muchot, lam lun ahin lapen kaprek kaprek kapathu ahin aphansi pon nangji pulo he. Seta alanglitum abangke la BJP ma BJP atum aphan detsi ingvai soisoisi pangnidetlo. Lalo. Mon Ingtipi CEM Tuliram Ronghang amen ke-en pen sakori nangpipo pu. Penang ana rat atum aphan tangka pen kehang do pusi, lakh lakh tangka kecho pu alam keklang do. Labangso aputhak Mon Ingtipi aphan nangli ahin kopilo kepuji? Si neli kepuji pu abangke, me choche pulotangte amihi nangsusi pu asonsi. Kopine alam ke dolo, laso apotsi lapu-an alam ke nangklanglo mati. Thang alam avepin ke lapu-an alam keklangkle. Si Karbi Anglong arlo ke voreng avarsai nangpipo, tangka maha nangpinon. La tangka pen voreng avarsai kachelar abangke lake laso alam ke lake ahok veklo lake. Non Mon Ingtipi kehaipi alam ke nangklangrok pu alam kali. Laso aphrang ta hala forest along voreng avarsai longdunji mene pu alanglitum longle phelang chijor-et pen tangka kepidun alam ke